Bene, semus in piazza de s'Anzelu chi est cuminzata già dae parizzu sa 'ochina, comente seis bidende ch'est già belle che fininde, su 'ocu l'an postu dae prima, eo nch'ippo in foras in una riunione politica e non bi potiapo essere. Como 'idimus de 'achere unu pacheddu de cronaca dae inoche ca poi dopo andamus a su dibattitu chi b'est supra de sos costumenes. Comente seis bidende nc'at zente meta. A sa solita custa 'esta est bene cherfita insomma sa 'ochina de Santu Juanne. Ovviamente b'at sempre de totu comente si bidet. Ecco poi ci sono puru sos anzianos. E como so arrivadu. Salute, ciao. E si bidende a mannicare nc'at de totu, nc'at veramente che a sempre, insomma. Mi bio abba. Ciao Bastiano. Ne m'ha ripreso, ma ne canne, no. ma ne canne m'ha ripreso. Salute Adam, Ale, salute. Como annu di mannu. Po questa terra. Bene, como nos ispostamus a. a s'ateru eventu chi b'est in Piazzetta Pitalis, chi devent presentare su libru Costùmenes e inoghe cun carchi fotografia po archìviu e poi nos torramus a bìdere in diretta dae inoghe a unu pagu.